Salve a tutti, eccoci di nuovo su Super Mario The Lost World, siamo al mondo numero 7, ci si avvicina, addio, alla bufera, ci si avvicina alla presunta fine, si, arrivederci Se può fa, se può fa Ok, partenza non delle migliori, lo ammetto però dai Allora, qui c'è la bufera, le tartarughe, nelle valle dai, con lì, ma fa un salto a sud, vai Ah ok, tranqui Si, sta tartaruga bella vista che mi darà, no, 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 cazzo il vento Ricapitoliamo, tieni, vai E fino a qui c'è il vento, mi devo riordare, c'è quel cazzo di vento, vai, avanza così Da buono, lì non ti muove Ehi là, ok Occhio Cannoni pesci, che cazzo, Dio pianta No, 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 dove vai, addio, e che cazzo fa Si incastrano i tubi, si incastra Ok, allora qui arrivava, di tutto e di più Dai, pesciolini, non ho capito se sono pesci o uccelli Lassù devono andare, vero? Eh, dicermelo prima Eh, si, ma, a parte sono piccole Boh, guarda il cazzo Dovremo si fa morire nel bonus No, dai, a rego, la cazzo Ah, non ci fosse qualcosa? Assolutamente no Ok, allora Dai, dai, sto cazzo di vento Qui c'è la, una strage, eh Spendiamo la vita Oh, salta Nel dubbio, salta Che è qui, finito, devo andare giù per forza Direi Monetine Piano, sempre qua No Dimmi che è finito Sì, guarda chi c'è Ma io ti frego Ma ha fregato lui Testa di brucio, cazzone Bastardio Oh, l'odio a morte Via dalle balle Badali Fungo, un fungo, un fungo Addio, addio Martelli Addio Tubi Badali Badali No, no Sì, sì No, ma È andato via? È andato via È tutto questo casino per una moneta No Dov'era? Qui il punto No, badali Salta Bravo Via Vai così Addio Rifugati Ah, è senza via di uscita Ok Spari mie, vero? Vai Oh Questa bandiera la adoro Finestra E fiove Allora si chiude la finestra Dai, oddio Vai, portami a giro Piano Che cazzo Io mi fermo, eh Se poi si è sbagliata la via, cazzi Tu Merda Vai No, lassù volevo andare Devo andare lassù Sì, sicuro Vaffanculo Però E' lì c'è Sì Eh sì, ciccio Arrivo, eh Con calma Stai lì Vai su Luigi E' lì cipolla Grande cazzo Forse ci arrivo uguale Sì Tiè Nel culo Bene, bene Non sarà nulla A parte C'è già le palline di fuoco Tantissimo che non le vedevo Fra l'altro Ehi Guarda là Guarda là Guarda là Guarda là Morite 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 Fammi segui Ti vuoi ammazzare Capito Ma cosa ci fai te qui Dovete stare nel castello E basta Salve Vado nel culo Tiè Tiè E muori E vaffanculo Arri, eccolo Ok, diciamo che è abbastanza Una vita più semplice Con quel Che cazzo Sulla tartaruga Ma io ci arrivo uguale Vieni Nuvoletta Ci arrivo Ci arrivo Fiducia Olè Olè Adrasae Qui non lo so Nel dubbio Si fa così Vado là Ah Ci entrerò No Bandiera Bandiera Con calma La Taratta Taratta Ok Level 3 Oh Ma addio Ora c'è anche il trampolino Incredibile Vai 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 Addio Non torno più giù Qui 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 Un livello tutto sì No Sì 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 Prena Al volo Dove sei? Cazzo Cazzo Non so dove sei Vai Boh Io ho diritto Ma sarà meglio Fermarsi Fosse tutto Sì Fosse Ok Pista Atterraggio Vado Il lavoro Tubo solitario Vai Non ti ferma Grandissimo Luigi Ci fai soffrire Ma sì Tutto di prima Monetine Ehi là Cazzo Silenzio Vaffanculo Da capo No Bel Bel punto di merda No Beh Cosa ci fai Te Dovevi stare dentro Al volo Al volo Ci si ferma No Vai A bomba Che stronzi Che siete Però Ok Ok Mi fermo Prima Tanto Voglio le monetine Ehi Mi fredda Buono Bravo Sfruttiamo Il cazzo Nel culo Sfrutta Game over Proseguiamo Spremmo dal check point Assolutamente No Se vuoleva Troppo Vabbè Tanto è tutto Un salterume Fermi Fermi Tutti Voglio andare Lì Voglio andare Ma Vaffanculo E allora Ce l'hanno me Via Ari eccoci al punto Fatidico Cazzo Bastardo Sto vento Però Bastardo Bastardo Dai ora Piano Piano Lo fa apposta Lo fa E non salta Mal detto Bella carica Attenzione Si prosegue Oh Oh Mancava po' Oh si Ma va a far Ah c'è il castello Mi immagino io Cosa Addio Cosa sta facendo Immagino cosa c'è Nel castello Cioè non me lo immagino Sicuro Che è qualcosa di strano Che non mi convince No Si Benissimo Guarda Vedevo l'ora Oddio meglio questo Che quella Vai Piano Con calma Vola Meno male Oh cazzo Vanno tutti in giù Vanno tutti in giù Ma è così Attenzione Aspetta Ci passa lì Non mi chiappa Ok Parcheggiati qui Wow Che bello Sono anche belli Sti livelli Però Avaccia Qui c'è da fare una scelta Sicuro Possù nel dubbio Non c'è una Fa una scelta C'erano molti di così Che sicuramente Mi davano una Cazzo di vita Nell'angolo Non mi piglia Forse No Forse Va bene Piano Stai calmissimo Forse No Speriamo Arriva la fiamma Siamo già in fondo Non ci credo neanche Se lo vedo Cazzo Che ci faceva Dio Lo buttare sotto Perché mi garba Cacciottoli Addio No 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 Cazzo Ora si prova A vedere la morte Morte certa Vai No Mancava uno Che cazzo Corriva troppo piano Vabbè Ok Qui si fa di qua Si fa l'angolino Qui si evita tutto e tutti Qui mi brucio il culo Fra un po' Dai lì Vai di qua Ecco le sputacche di browser Ma puttana ancora Questo non lo accetta Ci riprovo Dai no Questo è impossibile Ok Aspettiamo il momento adesso Piano Piano Caccola Piano Lì c'è un coso Fiammeggiante Poi che c'è Niente Nulla proprio Vai ora Vai ora Ci sei Ci sei te C'è c'è Ma dai che casino Allora abbiamo La fiamma Abbiamo Questi cazzo Lui salta Lui salta Eh ma dove passo Scusi Scusi Vai via Ho rifato un salto Incredibile Ma non ce la farò mai Un momento Lato Un momento Lato Ah mi sta venendo un tic all'occhio Adesso Poteva no C'è che la cazzo Le fiamme Roppi i pal Salta Uno Mamma mia Ripete l'impresa E andiamo Perfetto Ah Spero che il prossimo Sia l'ultimo mondo Perché è stressante Questo gioco È stressante Grazie Luigi Ma la principessa Deve morire Ciao